Muy buenas, gente de YouTube, ¿qué tal están? Este es el primer video para el canal de Tron Wizard. Ya es como la quinta vez que intento grabar esto. Tuve un par de problemas, tanto con la tarjeta de la cámara, que me decía que ya no tiene espacio, y que me ponía nervioso y no sabía qué decir. Entonces, también como soy muy perfeccionista, quería que todo saliera bien. Pero bueno, vamos a lo que vamos. No me lo pensé mucho, y pues no tenía muchas ideas para hacer un video, al menos de introducción del canal. El plan principal es hacer contenido de Star Wars, ya sea informativo, ya sea que si sale un proyecto nuevo por parte de Disney, subirlo, de cubrirlo de todas las formas posibles. Lo que planeé para este video es abrir las galletas de Oreo por Star Wars, que pues en una tienda de mi localidad, pues las trajeron, afortunadamente, porque es una tienda de importaciones. Entonces las conseguí. Entonces vamos a ver qué tal, qué es lo que nos ofrecen estas galletas. Aquí dice Oreo, Star Wars, vaya, Dark Side o Light Side, vaya, lado oscuro o lado luminoso. Abre para descubrir tu destino. Creo que la mecánica es sencilla de entender, si no ahorita la voy a explicar. Pues dentro de este paquetito van a venir Oreos tematizadas de Star Wars, que ya en los alrededores del empaque pues viene mejor explicado. Vamos a verlo por acá. Está otra vez. Ahí. Espero que se note que del lado oscuro trae un Stormtrooper y del lado luminoso trae a Yoda. Y como se puede ver en los contornos, la crema de la galleta Oreo, la típica galleta Oreo, va a venir de colores. Dependiendo del lado que te toque, pues va a ser el color. Lado luminoso es azul, lado oscuro es rojo. ¿Ok? Oreo Star Wars. En el arte del envoltorio, pues tenemos a personajes como Obi-Wan, C-3PO, R2-D2, Leia, Rey, Yoda, Han Solo. También tenemos a Luke Skywalker. Del lado luminoso tenemos del lado oscuro a Vader. Aquí por aquí está Boba Fett. Aquí tenemos a Kylo Ren, un Stormtrooper, Darth Maul. Tenemos a Darth Sidious. Y por aquí tenemos a Grievous. Y pues la única nave que sale, o al menos la única que logro identificar, es el alcohol minerario, que está por acá. Entonces, de la parte de atrás tenemos un código QR que dice escanea para fulfill your destiny. Perdón que no pueda traducirlo en este momento, no me acuerdo de la palabra, pero pues eso dice. Lo escanearé fuera de cámaras. Aquí dice crema roja para el lado oscuro y crema azul para el lado de la luz. Solo rojo o azul en cada paquete. Entonces solo trae de un color en cada paquete. Compré dos con la esperanza de que me toque uno de cada uno, pero pues no estoy seguro de si va a ser así. Espero yo que sí. Bueno, ya vimos un poco el empaque, no tiene mucho más misterio. La cosa ahora viene en el interior. Aquí están las galletas de Star Wars. Ah, mira, trae a Leia, que se nota. Atrás dice Oreo, lo normal. Tenemos a Leia por un lado. Vale, vamos a ver si en otra galleta tenemos a otro personaje. Uy. En esta tenemos... Un momento. Si esa no era Leia. Ah, no, es Rey. Es Rey. Perdón ahí. Me confundí. Es Rey. Creí que era Leia. Pero no, aquí está Leia con su icónico peinado. Aquí tenemos a Rey. Aquí tenemos a Leia. Vamos a ver si sale otro personaje. Que pues en el envoltorio sale Yoda. Vamos a ver si está Yoda por aquí. Está todo roto, pero pues ahí se identificará que es Ben Kenobi. Y esta trae a Yoda. La verdad es que no tengo idea de cuántos diseños vayan a hacer. Y no sé cuántos son por lado. Me imagino que son los que vienen ahí. No sé, los personajes que naturalmente vienen en el empaque. Me voy a ver medio cochino, pero lo voy a dejar acá al lado en el escritorio. Aunque pues lo limpié antes de empezar este video. Vamos a ver. Sí, vamos a ver. Suerte con alguien más. Ok. Un calvo. Quiero pensar que es el Mace Windu. Porque no estoy seguro. Ahí sí que se vea. Curioso. No sé si... No creo que todas... Ah, mira, aquí está C-3PO. No creo que todas tengan diseños diferentes. Me imagino que no. Pero mira, aquí está C-3PO. Excelente. Ya me estoy manchando las manos de chocolate. Tenemos a Chewbacca. Ahí está
Chewbacca. Espero que no todas las galletas vengan con los mismos diseños, o sea, con diferentes diseños, perdón. Aquí tenemos a R2D2. Estoy haciendo una torre de Oreos acá al lado para poder colocarlos. A ver, aquí tenemos a el Ben Kenobi. Ya vimos que sí hay diseños repetidos. Ok. Tal vez le ponga tomas acerca de los diferentes diseños que haya. Tal vez haya alguno diferente. Tal vez haya alguno que me salte. Tal vez haya uno de Luke Skywalker. Tal vez haya uno de Han Solo. Este no sale. Tenemos una de Chewbacca. Otra de Chewbacca. Ya vemos que sí hay diseños repetidos. Chance. Esos son todos los diseños que había. Vamos a dejar este por acá. Y vamos a proceder a abrir este. Que pues esperemos, recemos porque traigan galletas del lado oscuro. Este no está dando tantos problemas. Y no. Ah, qué mal. Hubiera quedado genial que fueran del lado oscuro. No. No me digas eso. Son azules. ¿Qué les digo? Yoda. Aquí, nomás. Yoda. Muy bien. Esto ya lo estoy grabando un día después de que grabé el desempaquetado de las galletas. Pero se me ocurrió mostrarle más a detalle los diseños que traen las galletas. Pues entonces, vamos a ver. Son varios diseños y de hecho creo que me faltan tanto los diseños de C-3PO como de R2D2. No sé si me falta el de alguien más, pero pues ya en el segundo paquete no venían ni C-3PO ni R2D2. Que pues me comí el primer paquete, ya es historia. Pero bueno, vamos a ver. Espero que se vea bien. Este es Luke Skywalker. Vamos a enfocarlo un poquito mejor. Está. Este vendría a ser Luke. Pues, ahí se ve. Tenemos a Rey. Y la luz ayuda un poquito a que se vea mejor. Rey. No la voy a llamar Skywalker. Tenemos a Han Solo. Que este creo que no venía en el paquete. En el primer paquete. No venía, o no lo encontré al menos. Pero sí venían C-3PO y R2D2. Por aquí tenemos a Leia. Igual creo que mostré a C-3PO y a R2D2 en el resto del video. Entonces, pues quizá ahí se vea. Espero haber grabado los diseños de R2D2 y C-3PO porque pues no venían en el segundo paquete, lamentablemente. Bien, conseguí unos paquetes más, de exactamente 2. Los abrí y ambos son rojos, de galletas rojas, vaya. El otro no lo voy a mostrar porque no valía la pena, pero también conseguí este pequeñito que pues trae creo que 2 galletas. Sí, aquí dice 2. Y voy a abrirlo, a ver qué trae. Se ve curioso, ¿no? Si trae 2 diferentes o 2 del mismo. A ver, aquí ya veo una roja. Ok, miren, es roja, está bien. Trae a Vader, mira tú. Trae a Darth Vader. ¿Cuál será el otro? Otra roja. Trae el emperador. Vaya dualidad. Trae el emperador Palpatine. Está bien. Ok. Y pues no tiene mucho misterio. Es uno de los pequeñitos. Ya está. Trae menos. Es un paquetito. Y ahora sí, vamos a abrir este de acá. Ya está. No sé por qué viene incompleto. No recuerdo haberme comido una. Pero bueno, pues ahí están. Vamos a... Lo abrí ya de una vez de uno de los lados para no dañar el empaque. Más bien la envoltura. Pues porque tal vez me la quede. Aquí uno con Vader. Otro, mira. Ahí está Grievous. Está bien, Grievous. Está bien que venga Grievous. El general Grievous. Este está roto. Vamos a agarrar otra. Aquí está el emperador. Mira, aquí está. Aquí viene Maul. Darth Maul. Está excelente. Espero que haya alguno de Boba Fett. Eso me gustaría. A ver, mira. Aquí viene el Conde Dooku. El viejito. Mira. Aquí viene Kylo Ren. Excelente. Un Kylo Ren. Un Stormtrooper. Nunca está de más. Un buen Stormtrooper.
Está bien. Espera, ¿puse acá y lo Ren por ahí? No, creo que lo regresé acá. Sí, aquí se va a quedar. Vamos a ver qué más hacemos por acá. Ah, mira, un Scout Trooper. Mira, hay más variedad. Excelente. Vamos a ver. ¡Oh, mira! Eso no lo había visto. Viene en Java. Java de Hat. Está curioso porque cubre todo. O sea, no es como los otros que tienen que ser un poquito de espacio. No, este cubre toda la imagen. Toda la galleta. Vamos a ver. Ah, mira, aquí está. Boba Fett. Esta era la que quería ver yo. Es un diseño que me gusta. Se entiende bien. Está muy chulo. Me gusta. Y creo que son más diseños que los que vienen en el del Lalo Luminoso. Creo, no estoy seguro. Ya vamos a Palpatine. Aquí está Darth Vader, Dooku, Grievous. Y creo que son todos del lado oscuro. No estuve explicando para nada de qué iba a tratar el canal, en lo que abría las galletas. Que bueno, lo expliqué un poco al inicio. Va a ser información acerca de Star Wars, datos curiosos, de cosas que tal vez no sabías. Y pues proyectos que vengan en el futuro. Y tal vez un poco de coleccionismo, que tengo algunas figuras que chance mostraré en algún futuro. Espero que sí. Espero que esto vaya bien. Le tengo mucha fe a este pequeño proyecto que tengo yo. Que pues mucha gente piensa de que YouTube ya no es lo que era antes. O de que no sirve para crear contenido pequeños. Y pues yo quiero intentarlo. Intentarlo no cuesta nada. Y es más de lo que muchos hacen. Entonces, espero que esto vaya bien. Y si les gustó, pues denle like, suscríbanse, dejen un comentario acerca de que si tú llegaste a conseguir estas ediciones de galletas Oreo de Star Wars. Y pues nada, sería todo por este video. Espero que les haya gustado. Y pues nos veremos en otro próximo. Adiós.